Abatuura abarikuruga omu maka 11 abariyo nibabingwa aha itaka eririkushangwa omuri Nyabikungu Rugando Rwampara batahirira ofiisi y'omujwekyerwa mukuru w'eihanga ahabwa disiturikiti ya Rwampara okumuturira obusaasi bwabo. Tokubaasa kukora ekintu kyona rdc tataireho ki? Mukono. Hati nyowe omukristo mazima nitaho omukono bababinge? Eitaka eri ririho obuhango bw'ebishaayi bibiri n'ekicweka kandi rishangwa omu kyaro kya Bahama omuri Nyabikungu omu gomborora ya Ruganda omu disiturikiti ya Rwampara hatwireho amaka 11 n'abantu barikurenga omuri igana kandi nibagira ngu bakazaarwa aha itaka eri. Eitaka eryo nkazaho nkatandika kutuuraho orukumi orwenda 88. Naatuuraho na tata yangye, tata yaija yaarwara 91, 92 naasharaho kukwata naagiguza Mugabe Bbosa. Nk'omuntu twareebire n'ekicweka akaarwaire, ahaatsigaireho yaagira ngu mwongyere ekindi ekicweka naayanga. Eryangye niho nazaariirwe abakwetwa Zephania Matuwo. Oku naizire nashangamu omushaija ogu nimwo yanshwereire, nimwo twazaariire abaana abo. Nasiima rdc kuhumuriza abantu aba kurora ngu abantu aba baguma aha itaka ryabo hati tihaine omuntu ashoboire kuba nababingaho aha itaka eryo. Omwanya ogwo gukaba nigwatana na muzeeyi Matuuha Zephania Ekitiiriza omugurusi gukaba nigwatana na muzeeyi Bahemuka, Bahemuka erindi akaba ari oha? Yafeesi Bahemuka. Bosa Mugabe owaabaire naakora nk'ow'omuruka gwa Nyabikungu orikugambwaho naagira ngu eitaka eri niho ekanisa yaabo yaatandikiire nikwo kufurura omu mwanya ogwo omu mwaka gwa 1936 ahabw'okuba hakaba nihateramwaho amaizi nikwo abatuura abo kurihamba. Batusomera judgement, it was in favour of the school, aho niho twakomire. Babagira ngu oine orikwenda kujurira aine obugabe. That's what they did. Nkashwerwa 62, nashwerwa aha kyaro aho, nashangaho abataka abo aha maka gaabo. Hati nzariireho amazaara 11, nyine emyaka 96 kwonka nkaba ntakareebahoga eishomero. Nkaba ntakareebahoga ekanisa, kwonka ku tubaire turi aho bosa yaagira ngu hakaba hariho ekanisa, hakaba hariho amashomero. Emihondano egi ekatandika omu mwaka gw'enkumi ibiri n'eshatu obu baatandika kwehuuba omu kooti okuhitsya obu omuramuzi w'eidaara ry'okubanza yaasingisa abataka abo orubanja. Amakuru aga gashakwa Michael Tumwakiire.